Je viens de flamber le large bec d'une plume neuve. Et pourtant j'ai du mal à écrire le poème hommage. Ô 10 heures de grand soleil, je veux engager avec toi un cabar digne des moringueurs de la parole, un Einten sans haine teint, loin des tambours de la mer, loin des trompettes de la terre, loin des crieurs de nuit des cabaleurs, un caillan rempli de grains conflore pour rythmer notre cabar marron. Ici, même si personne ne veut plus savoir, même si personne ne veut plus écouter, même si personne ne veut plus venir, il me plaît à merveille d'aller avec toi, marronner comme Trouloulou Macondé, gabier récitant debout, en pleine désobéissance du poème, pour contourner le cap de désespérance, comme si l'on pouvait empêcher la mer de battre son plein de vagues. Je crois en toi, Édouard Gimonique, comme en cette promesse d'arbre, ô Ravenal, ma fin d'adolescence toute avait puisé son espérance folle dans les manèges de la mer. Son désir d'autre chose est meilleur. Il est bon que l'homme appelle les arbres par leur nom, dis-tu. Et te voici, arbre débordant des tropiques. Les îles, toutes les îles t'ont nommé, arbre voyageur, arbre vagabond des mers, pied lafouche du grand questionnement, avec mission consulaire de fleurir partout où par la mer tu seras porté. Poète. Et l'arbre parle créole pour chasser l'hiver, et ses racines percutent tous les rêves. Ô toi qui comprends ce que veulent dire les îles, dans leur jardin secret des fables de mer, dans leur besoin de parler pour rafraîchir la laine. Que ceci soit dit là-bas en haut, nous en avons assez de répéter comme perroquets les mots venus de loin derrière la mer. Et tant mieux si nous sommes lyriques, notre richesse, notre langage. Il est des moments où le crissement de la plume sur le papier appelle dans le désordre. Tous les pieds de bois, tous les oiseaux, tous les bateaux font des docks de la mémoire. Que l'on m'annonce la fin des alphabets, des hiérogrammes, des calligrammes, des hiéroglyphes, et je prends plume et papier pour remplir vers après vers, ligne après ligne, jusqu'à la crampe, jusqu'à la crampe. Oh, l'écriture n'est pas la pire ou la meilleure des choses, elle est la chose. Dans le monde image où l'on a déserté les arbres à palabres. Vois-tu, Édouard Gimonique, on revient toujours à l'arbre. Et, je te cite comme un grand frère, tes mots de mer plus forts que la mer, tes poèmes comme bornes sur mon chemin, comme bornes fontaines aux lianes aurores, chambornes aux lianes horaires. Aurore, horaire, où m'éveiller en toute quiétude, comme tu me l'as dit toi-même, je suis poreux à tous les souffles du monde, je crois toujours en quelque chose, quelque part. Là-haut sur les remparts, comme des écharpes de la beauté, les îlets illicites où dérive mon âme, errante de baie en baie, la quête commence de loin en loin, dans notre délire. Lisons entre les mots, nous avons tous appris, par naufrages successifs, à nous méfier des apparences, de tout ce qui vient de haute mer, mer pourvoyeuse de pièces d'Inde, de belles piastres, de 1000 pagodes, de 1000 kauris. La mer me délivre pour te dire, poète, capitaine au long cours devenu. Ce soir-là, la mer écoutait aux portes. Un poète était né dans l'île Naissance, promesse d'équinoxe. Et cause, Édouard Gimonique, c'est pour cela que tu es venu, avec tes mots payés 1000 kauris, avec tes mots comptés 1000 piastres. N'a point l'évangile y bat tout causement. Tes paroles plus puissantes que paroles d'évangile. Poète y rêve, n'a point l'ariage. Le rêve du poète ne connaît pas de limite. Les mots s'y guident le poème, et avalassent à grands coups d'encre les feuilles du délire. Et cause, Édouard Gimonique, déluge de pluie en plein fait noir, ardeur soleil en plein décembre, folie de vent en plein cyclone, mots saveur de fruits citerres, arbres à pluie blanche et rose, parmi les galabères et l'herbe soleil. Fangeant emborrissant, oh, je veux me perdre en le matarum.
Ô volubile, je jubile, en pleine soulaison du poème. Soldez toute ma bile noire, bile de jujube de fin d'après-midi, de fruits de la passion aussi, et ces arbres en l'allée du jardin. Nommez-les donc, ils parleront. Jubilation, ô jubilation, l'eau venait toujours à la bouche, en attendant de déguster la mangue carotte piment crasé. Ô poème ensoleillé vif! Qu'est-ce que la poésie, si elle amène son grain de sel au bien vivre? Je devais rendre grâce au poème d'avoir échappé à la mort, à la mer. Ô Édouard Gimonique, la parole seule restera ton vrai métier, parole aux ailes bleues déployées. Ravenala madagascariensis, oh! J'étais un arbre autrefois, dis-tu. Tu le redeviendras sans doute. Devrais-je le nommer cet arbre de haute futée, que je désignerai le bagnon multipliant, avec ses racines puisant à la terre comme au ciel, arbre de gouvernement, avec la poésie en guise d'hostie à la paix, dans le cercle des poètes marronneurs. Ô vous complices, mes grands dallons, accourez, accourez donc, il est ici le roi que vous cherchez, il est ici et maintenant, le ciseleur des mots, femme, terre, palabre, le détenteur de la formule. Mon fils dit qu'il est beau, soleil. Des mots, il en fait des colliers, des marlets, des guirlandes d'offrandes lyriques. Ô Dallon, ô complice, il est ici l'arbre aux lumières, apprenant le supplément d'arbre à tous. Ô Dallon, ô complice, levons un verre de Porto Offley, son préféré. Rions, buvons et marronnons. La poésie d'Édouard Gimonique s'installe dans notre cabaret à jamais, place royale regardant vers le ciel. Ô Édouard Gimonique, marronnaire comme elle a, celui qui préside à chaque cabaret est appelé le roi Martin.